Zarządzanie mapami użytkownika dostępne jest z poziomu pełnego widoku aplikacji przeglądania i wyszukiwania. Narzędzie do zarządzania mapami użytkownika znajduje się w menu Plik. Kliknięcie na Mapy Użytkownika skutkuje otwarciem interfejsu narzędzia w centralnej części okna przeglądarki. Najważniejszą częścią narzędzia jest lista zapisanych map. Każda z map znajdujących się na liście posiada swoją nazwę, datę zapisu, miejsce zapisu, którą jest pamięć podręczna lub baza oraz dla map zapisanych do bazy informacje, czy jest to mapa publiczna, czy nie. Na dole okna zarządzania mapami znajdują się trzy przyciski służące do otwierania, zapisywania oraz usuwania map. W celu otworzenia zapisanej wcześniej mapy, należy na liście map zaznaczyć jednym kliknięciem mapę, która ma zostać wyświetlona. Następnie wybrać przycisk Otwórz. Okno zarządzania mapami zostanie automatycznie zamknięte, a w oknie aplikacji zostanie wyświetlona zapisana wcześniej mapa. W celu zapisania nowej mapy należy po uruchomieniu narzędzia zarządzania mapami kliknąć na przycisk Utwórz. W nowym oknie należy wpisać nazwę mapy, opis oraz wybrać miejsce zapisu mapy. Domyślnie mapa zapisywana jest w pamięci podręcznej przeglądarki. Miejsce zapisu można zmienić na bazę danych. Mapy zapisane do pamięci podręcznej zostaną usunięte po wykonaniu operacji czyszczenia pamięci podręcznej przeglądarki. W celu zmiany nazwy mapy należy kliknąć na nazwę, zostanie ona podświetlona w trybie do edycji, wpisać nową nazwę i kliknąć w dowolne miejsce w oknie, aby potwierdzić zmianę nazwy. Jeśli chcemy usunąć mapę, należy po uruchomieniu narzędzia zarządzania mapami zaznaczyć mapę na liście, a następnie wybrać usuń. Poprzez narzędzia do zarządzania mapami dostępna jest również funkcjonalność pobierania linku do zapisanej mapy. W tym celu po uruchomieniu narzędzia należy zaznaczyć na liście mapę, dla której link ma zostać wyświetlony. W prawej, dolnej części okna, tuż pod opisem do zapisanej kompozycji, wyświetlony zostanie link do zapisanej mapy. Link ten można skopiować lub zapisać do schowka.